Soko TV, uboroso bw'umugusi. Mwanchumo rigelia bwen Soko TV karibu raide nyuma yo mutumo komo kana gusimira chiduka erita so asenkwani yaito asuko tukubabona asuko ligero na mangana bwatikene no burayi nabo igamugendera kurwase ensemo ya yechitago barabo gose wodi yechitago barabo gotuka imeye ensemo ye bunge ya South Mugrange County ya Kisii watenkwani yega obutukubabona wetera senchiro mutandao wekerera Facebook rabaga sesemo ya YouTube Soko TV nabo igana bayama wasiliana asuko tume ujumbe ya genyenge nabo igo asuko chego tumari boli lyago nabo igo kerioraga nikukwanira asuko tukubabona kera tugendere tukwanira na murekera egwodi yega asubwa gare na ali agendrete na moneka turu chiko chia sobo chori obone nabo mwaka bwe chile fuibere 25 na kabire nigere enoti 5 na ibere 5 na 3 ne mamara 5 omweri obeka isato eri tusange asubwa mu botuko babona na kire buyangariga niyo mugeni uyuikire imi studio nabo igokorigekero kyo bwa MCA kurase egwodi ya yechitago burabu eri agukwane nabo kosogeria se obotuko bwa bona karibu sana mheshimiwa. Asante. Na kire bya ukwani umwanchumo rigeria asobot kubabona nabo igokerokeria buno kubeko boroso buno inchire muyo kubeko boroso umumanyerieta na se oibwire na sokurwa nyoneke jurukiago kero tuko chake nkwani yeta asobot kubabona mbia muno samarieta nkoro ku Benson elinde manono nyaega asinge bwira akoro ku Nchoro kina kike nyorokiane bwo mugako koro ku Oriri au nongi bwire nororera rwane rubutolere kuruchitago bora ward ere South Mugrange constituency county. Bune nchire moyo kubeka oburoso nyane kurwalia ase orwete na manake tukwanira mangana ya igayo burayi tarigento urabokerere gotebe na nigo gari tuko burayi ase nale sabali yago yo burayi echakerete abuno to guchakira asubu tukubwabone sabali yega yago yo burayi mbone guchaka gose kurwa sama tukaya magega kwarate mire nyone kurigekero geko sase nale kwarabere omurayi there before utarachi wikira igaga bono asubu chakurigekero geke igakyo bwa MCA kurwase wodi yechitago borabo. Mbia mona so liswali rigia ndaite kuiraniria so bwengi kiara nimanyetenga abangemba manyetenga ne tali tanganiriane otema kuburio burayi bo MCA nande kurumaega yae narabere umurayi asichinse mwawao angemone alenge kerona alenge university na alenge president yaba kusi the whole Gusii community as the University of Kabianga kerona alenge university aguno na chagete gutwara chinguru cyane cyugutaka ko bumurayi imemono asoma ko 2017 ngatema kubulia kirugeke lakini chinga kicho nali etkoranga kwenye tindaba in terms of maturity yo muntu okobumurayi bukora abantu abange na ngatarake lakini nde birenge byane bigante ngati ganda akora kiti ganda atimokake nkine ke birengerero nali kero ngutwara challenges chinde nkomanyana kingochi ngochi solve ngatika on 2022 ngata bado tigangeli baga wona na sokire manyete nga mature in terms of birengerero ninchiranda nyali gokonya abantu baitu bechitagura ngaki ase omwaka w'echilifu 2015 na ibire nkwegetetebe gusini gwegetenchera ugatira aroro tingetidebe ngakieyu na korte consultation tara korona nomination ase kiama korona korte consultations nkaranga na bwatu muntu renge share ideas na nje and they were a bit more mature than myself wono ngatabanga tiganda bali bagaba koreki barasuka ikyari na nje na tekete na nje kura kinake mtu aruma nyobo nene kerono na kerongo cha kubuli muna bono nkobuli am more informed mbwatu manyi boisaine nda manyetinga nkingo kora byamon urigwa yatoko bakinga kiyo na era na staga yatogose taite tikere ngakiecho kiara torochi talibionsi bikokore kana munne birenga bya opire yeba neken nerna bate metagaika akaba namba 3 ase chikurecho taireti mwanya bange especially ase yorumu akekura ngote mari koligereria na boigo kera kubwatie nkwane yago na boigo kasiketa aina chire kina na ki na bira nyalkena na nda cha korego kirigwa koreta su mwako 2017 ni asingi nchikolengana naye kwa rochena ngakiete kombera ngia asingi nchuningane tikukina na gwata bakibirengereria na boigo manya mangana mangi iguro yoborai asu mwaka w'echilifu ibere na enemero ngibira na isano na biro mwako gocha asobo chori obo
gogocha nande narari orabori naki iraikare ngakia inanda otebe na bono na inde tigansire muntu gete gose ngorwa yakwa kana siasa muchi gwikariri mutigeti mutinye mogose mitinye berega kwanyorana muntu gete ukireiga uguriro yo ndese ngichikwarare ka kora kana siasa abantu bakugurwa watigira uria okoebese yego so kugura chikura cyagura benge naki wachion guchia asare kwamwa okoboko ndeteko kebeka kemanyekaneiga akere kyarenge 2017 tingoriri ekiagara it was ekiare ebyarenge birengere kurumea yane ngwe pima na rankinga ne rikokora ekero tuga 2017 the traits na tagetin develop no monto na benga kero okobeka litunda toliko lisimeka lero osimeke ntederera na ndonye onyegese mambi ngonyega nyore yaika chinga kichaye ekoba ekogeswa wono chinga kichinaro chinga nkona kwa mande chinsagi nkoba chire ama uga nkobale wono chekire ngakieri ndo chinga kibono ligasa lya koreki tekiranga wono timbo I don't have the luxury yokuira na maegari sinarenge because there is a 10-year gap yoko okogero muntu okina kubwa bunarenge na ndende tokote bangonye onye the issue ya beta 2017 it was not njarenge influence ya rweta simuntu nde bwensi nebirenge bya rwete imeyane na buka kwena cherete nchebwekane na cherete na nde bonga gani nchebwekane na chere through consultation ya bantu be ward yanenga bono yekire chinga kitaito burayo buya bori borato skimoto nakira to kwanere ko yo burayo boiga labda utraswa so burayo boiga ngakire na rora bori na nkentu kikiri gwakorire gwikira bone iga ekiko mochikobabona no boroso bwago bono kiganetie ekioroche na bono mocha ninyore chinguru gose mocha ninso ase kirugwe kiganande nsobisi na bonko gendereri kurwa igase na ikire gose ase bintu biri bitatu biri kwaratemire elio ase ngincho yo mwancho morigere lya sobotu kubabona ase biri gwikire gokora gose nabo igogendere to gokora akibona gekogerana onyore chinguru mono na boiga onyore kirugwe kiga basi wikoikira ni ase obwagale mbia mono asobo MCA ebubata mangana atatu muntaganiri gokora litanganiri gokora kunga oversight oversight ya okoru kero resources chairwa se county omo MCA ore kerogo neroganiri aligeri na kibinte ebyokorekana egento gya kabiro omo MCA aganiri akore legislative eyokorosia machikase county bylaws ekionta nyare gokora kiara tinagoroke tindasoro egento gya gatatu omo MCA aganiri gokora representation nabo muntu akora atarasono nekerogo yes eko bwati omuntu kwa abana inji hope ko babwatani ko batarira na ko boro kinga ngaiba koraki ngaiba gotacha wakorira ibon bono asekyo kirakina age confident confident ngaki no gendo bwori arifaro na bawo tenge yayo mumroju onye no wikaga wikire oyina matanga ototarire oyina abana be skuru asa konyara ochiro bakonyire onye na abantu banyorire mechande mengao ngoikare because you are representing them in the capacity eliobwate lakini ichinde isa ibere chindigari to gochikorota rakoroki otoraso eliobwate chinguru cho korota raso erona ayekolira aso konyara kwana gogoika wakwanire iguru ya mangana legislation na mono asa yabwatikire bunge eri county aso kuligerera nyone umuswada na rokonyoru bwatu umuswada oiragali oligerera ki umuswada oyo igamo cheni nyo ire galia na inde ndige ba MCA babiri batatu bambwatisi okoboko omocheni bwete na hura chokonye abantu bane bechitago borabwo na indo umuswada na ro wetu gomete kura se county tali ward yago yoka usemantu bagoboka ogoche gokonye kwikokonya abantu bonse guse miswada nereke rokorie kuru isiko buno murayi okorana umuswada oyo igabori nokanire okorwa mu nchiro ligete elio bwenere umanya kurwa bokorerie guse gwikirania ekerenga kiria ke oganirwe ikirania na gokonya abamenyi be county ya Kisii kiujumla no bwato muswada oyo omori orochura oganirwe okorwa mu nchiro guse olikorengana nayo roche na oyo ni oganirwe ikibwa bori ase ebunge eri county na inde nyoreri baganyo ikiororo wikanye sugume sana uchigweto chikonya abantu emeswada ne menge mono ekiara kero kuli ese ward muneli nkobera because a ward nkobera echitago ward is a representation each ward chinde buna chire kiara we are in the same locality ya Kisii county neke wono kero kuli ward muneli nkobera there are ebintu ne ebinge biganeri gokorwa bitara korwa biganeri gotwara a legislative agenda as a county vile tu asa abantu bibakonye for example asenkora atara na chankanyora the security agenda ebekire
in the hands of the police abu at the end of the day batari ko imanyana kibako yakora kera na chite kero kende ndeta gari ngokwana n'abantu nkanyora suddenly abaskari baretira amagu barutire para kero barutire para they don't care kose pikipiki yankurwa nebukoleti umuntu usitemu bukoleti and I felt there must be a better way of about traffic kose but what traffic they didn't wear the traffic uniform ebalenga ba demonstration nari bare muntu nari bare kubwati kose mochondeli alenga asikitega bare kubwati imochondi alengo I was told that they do that daily if they do that daily, there is something else that is not working as a county government. Ikera angambo kwata machika ko bagaidinga ki nebonye mwa enkoligi no muntu olengeneri goso. Nega niri enjera engiye kumugwata because onye pikipiki ya nkoruga ali bugoliti omuntu ne custom. Marutira magunjera yate kiroko goro. Ikatera tiri kweli. Mubasoka no beire. Iko enjera neri engiye egokora mangana munayo eganeri ebe monitored na uburayi buli burangi na sabantu ekindo chinga getarakorera kabya chi agenda nchiro mne cha markets chaito chitarakore kabya planning okuru chi market chaito tiri involve the locals bamanyanga ki onye toko cha kubekerwa sine market iga how is it supposed to be arranged ebe kwa senjira ekobafa kwanyara gose echiro echombe ebe kiramune echianga abantu ababaye nkuburi gwabanyene onye there is legislation from the county abantu baburi kwa ngamata betenga ki onye ne echombe nyebekega okubwata ne echimbo chirukiye mubwataria erenene eria sabantu bakwara bakorera obwonchero bwabo netago gose kamugana lyo siri nyama ya nenene lyo siri iterise wodian lakini wodian ne bwate tago eyere chirenene mono na nyama ya nero iza ne chirenene mono nero nko yetume katoli lakini bona ko nyange ya ochogaini no planning te okoro kiara mondo okore planning ta ocha okora tabwati dichiko likorwa se county government na ekero tukwanira planning noroche the same issue muchando yo noro yorocha se county ya Nairobi kwara aligeria sama tukabwango igabu na bone wiki elia ekere mbra ya tu se county ya Nairobi abo asole bona iga kwaroche amacha amange emegoko ekairira abantu gusirwa bomenyo bwabo chinyomba chigasombwa amali abantu agasombwa asese abantu bande mbari basireti obugimo gose mbari basireti abantu babo asinga incha planning yekero kotera nyona bari ko ruisiko bari bakolikie kero kyobo governor gose bari bagaba bari neganga yokonyora uburayo bwiga ukoibona umuchando yo planning ne asabango kwiguna muchando tubwate second ya Nairobi planning chekero lero kero ekigani nkore ekigani kero kwanere gore amangana iga planning nigera chikobena no muntu busa bunabarayo muntu ekera risko na bakorora amagoso akera ikireime kwanyorana bono amaisoni gagocha asie kwa bono bwombi pi bono egento ya chandre planning asa ndonsi yabene local place yelise ngorugusi se to chitago barabu use Nairobi ga a problem erenene personal interests chigotanganira amagendera amanyene because onye planning ge kwa technocrats bali bama etenga ki planning ye town ye ganeriko baiga planning ye city ganeriko baiga pae guli bakali okole gasi yabo without vested interest cha abarai iko konyanga planning ya kole kirase njirengi lakini okonyora planning ya okorwa na bali bako babwate chinguru choko ye guide babwate vested interests anything planning will be bad because babwate na bagoteba bali bare technocrats bagane ko bara engineers na abantu bande bakobate tokolega baro batebe tokolega elinde banyole kebeki lakini bono kenda gete from myself engo gete ko myself kiara nara tuare privilege yoko bera ka gusise ito na tuare privilege yoko bera Nairobi na ande privilege yoko bera Nairobi eo kuigora maiso ikiara bono is a bigger space ko bwankari so uchi bono as to uchi we need to make it better aso ko ali baga bali babwato bumanyi wa kolega sia planning akore planning with consultation ya locals because no kora planning bali ba ko menyana bali banka na bamaite buna so biri na ro bali baga basanga na technocrat ayabuno murai wa space yoko tumeka elitali yao buno murai ko bali bakali okwana abamenyi banka na technocrats aliyoko kora planning ya bengia okay bono ngokwana muna kwamburiribya enda kwano muntu bosa ekiarandisika ngocha koswa mbo muntu monga mangana unchoke na inde na ngote banga yaya tinkagere tinga ndo muntu okwana mangana kabiri nande onyenjare ngebo
narenko erwa ngende gukwanira abantu baite bechitago barabwo bazaba chikura ekiagera nimaite ng'abantu nabange bari chitago barakore gasi eyo lakini nimaite bong'asa abantu abo abange ninde eboko yakora mone kiara timbwati vested interests and timbwati ribakali okuli n'abantu ribakali okora ryokwana ribataita akoreke in terms of planning and another progress yakorwa se ward yao ekero tukuburukania tutara kurwa sensemi yo kwanegoro ya mangana yichirgo se obwonchereria tikatara time engana yabaremi nabo namono asensemo ya south ensemo ye bunge ya south mugrange kemerikira alia kenene gose ekemerikeria umuremi ategemete mono nemesi emesi yuenga kiende asenara alia factory gose kiwanda kiaganira kubekwa asakoro kwa chinsemo bunogo cha etago in between etago na mochengo katia nyansembe kiwana kirkiaganira kubeka sukari bugirango ikiate kurwa sobora iburiyo gokoro gocha nabo igo ngakiene kware gure nemesi yitomba reto gocha twaira ase bigwanda bire guchinsemo chiabogere nabo igo ligurire sukari ngocho kwa manyana na kirire ngakiye kani gorire igamba rebasimikete emesi chieka chinyinge chiemesi gocha asensemo yomuremi asengencho ase ensemo ye bunge ya South Mugrango ekemerikero roboniga nemesi togoche kubekana na nyamira ase echayire asensemo yogosira umurimi kurwa ase ward yago amangana nabera arama ya monara kole kasumurimi especially umurimi wemesi kyanere mengerenka yente ketanga ninkeringa subsidize ebintu biri umurimi yago tumeka gusimeka bintu buno boyo and te banga no subsidize guoka biba available mana wegento kera ari goririke nani ngeri gotoka gento buno boyo egento kende gekoba eke komumono asobole muwemesi nka transportation na bo munda asimegete mesi asagia lakini okonyanga none pare okurusi mesi ire none e factory ira tambe yebona ntirate ye mesi ekurunka ekase factory haki factory ne baya nko bange okonyora ngumuntu na factory na berange ne baya nko banyansembe umuntu kurusi mesi nyamondo abwatu muchando monene bugwete mesi ache kona ache tago ama kwenda nyansembe because transportation means of transport teyo engira mokonya wono mulimi ogwemesi na atagete anyore bintu biko mokonya gusimeke mesi muno boyo embegu advisory kurwa se county government ekoba libagari okumanyanga ki asamara baya ina ali mesi kitaepuki ekwama bya mono era bakonya emesi ekaya amire transport system kimugwatengia ekoba ekeria sema koreki moyo gento na changa nyora ngeringa kim asitumenyete se mesi nka egosimeku chipara chiro chinke chiko ikimesi yase pare nene ema yako genda se factory echiranda egento ward administrator osemo MCA akaneri gokora lakini kwanya chipare chinjikora tiki ntiyo chiko nyarago kweti mesi for example epara nero ekorulie teke yagendera mani moino eya chagetu ega ikigwati te koliri haki umurimi ona atware meziko ruoro ngakia kunyekira mani agwasa akoro ku boliango emaye gonchoka nyamaiya echetago egende ya chagetu brai bwa mwaka kyo boro bona yebona ega tigerunja epara neroro ekoru kebabe yaswa nyamondo epare yu embule tutegweteka umurimi oragure mari kibabime na ataka ko yitime si factory ne bakere kona igeka mukongera igobono nkonyorore ng'ebintu mbire bike biganeri gokora bitarakoru none umurimi ore bwekemerikiri togosimeka mono aranyare igono e factory necha erabe a third thing ganeri gokoru mbire bibere bitarakoru ebi ya muhimu mono kubona ne factory igotina tange factory ngatebo lakini ngote bandi ngambireo factory ne bange onye ncherete mesie kurwa ekese factory goto tora kibarua kego chekiako yabegena negra tukotigira samangana ye chipara singincho kwa toretre wa tutigira se ensemo eyega ye chipara na mono chipara nchiri chiri yakonyora chiranda county government na bwego chipara chiri ya chiranda under national government inse yo mobunge bwensemo ye bunge ya South Mugrango lakini tetora kwa chiri chiranda county government echo wetra sobora ibwago no mo governor orabo bisi aseri tukelio kubwatira ndiko ene kina chipara chiga nko iguru chire na kuborwa chinyare chigweta muchando monene
mang'ana n'urugocho baiga especially ekera mang'ana budgeting egoche yakorekana enchera mang'ana ichitende ichigo chikuche chaba advertised koligia abanyakonda nabo igo amang'ana yobosani ngochara swaime kwanyorana naro gusireta senga kiri chikuro cha ukotebi no metani bate company alia iranyare koros pare chitagocha kugenda ali account rende undu wanerere na inche inyore kende ekaniga tie binto biria bigoche byasali oborai kwanyorana ulio irwe ekonda yokoreme pare yiga agwe kasikita singi chobo sani boli pare yo mete yatigarira njira no cheko yebwati na inde na beko gende okoro borai bwago gekwamete gabo allocation ni ando mwakondo che nande yaba allocated kwanyora chiba sinyinge bigo chigosira nande bona igo no bokurume bogo chegwa sore meke tukwandira magari infrastructure bona ndende beiga litangani keroro murai no kaneri gotwara mang'ana abere Liga neri mono yo kumanya basani bao. Liga kabere no kumanya gasi yao. Otatwara ti umanyi bo kumanya ngegasi nero no bosani mbororo wasali je gasi. Nekere kia mwimu no bosani obo obwate. Mboko babwa mwimu onye gasi gesaligete. Egento yakobe kebengeri kero kole to bosani bwa bange mono bwa tube gasi na ke kora de michando bunejo. You need to differentiate between work and friendship. Onye kwairu libaga lyo kole gasi. Asset tendering ya county projects three under the MCA. Iko manyanga ki erusi asset tendering so that go kwa monto le gasi yo kolera mubwati bosani. Neba nganja arekana kwa le tru muntu monyete. Motabi nga yento manyaine lakini gasi koraki. Ero ko ya kore. Kere gasi o koreka no bosani bwenu nguchi ko babure bwe chinguru mono ekiagera na manyete ngaki oyo kera nkwe gasi igon kore gasi. Kero tora basani na basani tokorete tore. Ogocha gogutwara njire yo ko tebanga bononye n'umusani na ba koroika naganye budget yende nande namurangere usani bwino mboko bageke kiara no burayi bwa mboko endageka no burayi bwa kwera onye burayi bwino bwarenge based onye busani igo burayi bwa kwera busani bumbaro rende mboyo lakini onye gotagete obo murayi omuya akikisha ngaki bari oire ngamo ko bare gasi asensemo yawo ubusani bwino no busani ni gasi Ego tebekana nabarayi kero mwikira sekero gekega gusinyone bari barobisi na onyene kitende kigenchira kigute cyena nukikonde kiga ne bana taliae ukwa wadi kitende kiga nigo chikona nukurase county engakiendo ko igwana na beranyalikane naye kwa iru atende yo lakini nigo ire gwetera so musani nayo monyene ukando gweta so musani labde kampuni ne yago oiteta sabantu nyone batatu bakagenda bakachukua placing in charge advertisement era mbarango kole kanere abeko banaye lakini utumeke muntu gete na muntu gete egende ekonde yuena no eche yachokana nayo koleme pale yo lakini okole makuru ase a third party ndo tete wote bankiringa tinde titwebise totebenga mangana utarikoba yeba nde totebania kene nga mangana yumuna kwa yakwandire ngokoraliki ngokorekana nkobale nanda abeire nkirinda kwane bono kuru nche buna ben oyungu chikubuli oburai wichitago burabu ndete kotebanga litangani nintakete kobeka oburai bore tofauti mono kobuobubo kona korosi chilaini chinyinge egento ndatebere goneke abantu bali okora na barombate get opportunities unechikwa nyorire na yobe omo MCA na barombate get opportunities na ndonye banyore opportunities mbata get bachinyore kurwa sole because of one reason abantu aba you need to empower them mbawa bega siasa ole ukotwara these channels choko na goncho kichiba sana jira na sole you are going to have more beggars at the end of the day, not a community that is empowered. Ose a language gosomo no mogoche mwatumeka no lina na yenkweligiliole na henoga netie besa ondeta yero gategete gotigarase obotaka mbya mono mtete goteba iga munande iga nimbate kibaruango kora nande naya korara njara igongo tebanga tindi koligibora yobe linde njiko nyore jibese nyinge inkoligibora yobe kyara nindo chenga there is a gap asobora ibori boro bono iga and kero korore gap asobora ibori boro igogo soa o change not to change yourself like no change abantu bali ogochikora naye nkumaya ngoso ande gochigwe change obugima bwane mbuyantige lakini asinge nje biranga byane bigontenga nindagete gochiko change abantu bali bane bichitago burabu bamenye no burabu obweli etali abo ligo kwana nakingo tabanga nje tindagete komenya kogenda gwe change okay tigan
empower others bachenje obugima bwabo ekiara nchonye n'ekibesa kuligi nabana enkuligi ase chinjira chingao na nindete gotebaiga kero kuligireri abantu bari bakore biashara no en Nairobi babwaji basi nyinge kuba bana siasa igonga onye to so siasa as a means of empowering ourselves. That's a bad motive nda yatebe ine enkole mbe yo so asoburai lakini onye so burai rinde orosi abantu ba seino baba baya muneleta tokoro kuneleta ligi lakini nanya korora borabu asita borabu nigora chonyo lekero gekeiga onganye ogenda ogorobore munyamarambe bwaga chome nyororo abaraya bange kero banyorekero gekyo nigo bagocha nibagakwaga chase wodi yae nabu no gwatambole ndemiro gali nyone neli ekisokoro nibo kwaga chora kanyumba kagorende undatara ukani tu agacha bwagacha kanyumba kaga permanent gali nyone chirumu isa 3 bedroom na yubeke familia na kangombe kago gali abantu bacha bagukwanyororo igora choga ndo chikomenya ogora ali Nyamarambe asingenche bitoki bya soire ogendo chikomenya ro abande mukomenta bakale mpaka abarukirende bareta nyamesanjo mbia mwana ngoja alikanerego ndeto kukwana iga ene sababu yemo na changa ikaranza ngatepa ngantu kutiga burayi bobe obobeigo asa abantu kukwana ngato ko burayi twanganya kurwastumenya muna kukwana kaninga gachete semenyete ne bateli ngiyanda atebe negeswa gentu bete mbrateri gontwera na mukasitoli ko nande tinda banga kunganya kurwa mapema iga nande nintagete kuboringa balenge konga chiri bagali okubara bamboli ase wiki matukale nganda bororo ikera mna bono iga ngote mande onye talinga nebibaruwe bitoko cha twaliya bya tubekarake asa matuko ngote mande angekero mutienyi ngoto kande kindeka limo gose kabiri iko ngangana ase nganjete ndatake kunganya kurwo lakini bono muna tukwana iga omochando monene noringa baraye bachorire muno murayoro bwikitago burabona tari gutokaka ngayamenyete igamenyete bosongo bosongo tari wo angena obisi amenyete angena obisi lakini ndase ensemo ya gata de nata bayo burayi bwo mu MCA representation yogo cha kwa rabanto bago tebinki bakaneti kwa irase county bono okobera angena obisi rende nkyo ko irobisi scale ya 1 to 10 irengora mwe murayobono aki asobokora bwayi 0 teriko enanwa iyebono tiganyiru nekina chakira 1 ingiki komirende kati yabo namba kiyo tarira tigandu 3 asinginjo na asinginja yemo mbali bali barangenere oranyore bakore rukende baratebe nakina abaera scale ya 3 batinde to koteba mangana kubwati oburayi bweto bwabero bokumwe kiagera umurayo meta bwate currency ya mangana abiri yokora currency tangani no kwa abantu bawo gosemeri currency ya kabiri no kuboro kinjirase bakogenda kero murayo rare na abantu turiko bago semeria na turiko boro kinjirase bakogenda umurayi to bwate asubu mainepi abantu mbale na atarire because na atarire chi family more than 600 families Chicago barabu una to kwa nai chi family nje na tire chire almost more than 100 patamu manyidi no komoro ande ni miake to etaniri esobora esura niko banyero chiri tukolira bagitekura igona mbale ba mwakirite patar moroji eba moroja asesaka bono gambanya komorora no kwera na badembia mono na kyo gwakero montekura otamanyiti yone no komanya no nyene kieni maite nkaseto ninye maite bune sina senge nchabantu bari bakomotera no muya basi na inu mwabwate nchire abantu babwate nchire nekinege ndo ndata keto change ekiara nto etwakero montekura olitoroche tumanyete nande ne batara akora kiria toroche ndomu maite ngana akore ikiara twarora sanda akorire munakinire munamenyire n'abantu baye n'abantu bamwe bono mucyaro no betenga erega koberare n'abantu ntaite ko tebe example idaraja nero ire 200 meters kurwase asaga jite mwaye nka nyangweta idaraja nero ego tambo guru nyangweta eskuru yaswa asakoro kuboyo ndi afoma MP idaraja yuere 200 meters kurugesel kiaye idaraja nyanya ko babuna bo paka buna to kwana hiyo kakiki ndubune ekyo ebukunere ngosome kuranda ebingaki omuntu omusacha utari kurenda abantu bamwaye
abantu be family yae ono mube ko buyo taegeneti onye gesieri kia utoraros ngaina ndora chikoros edara jekero ko yeligeria para ne to remain para to remain is a feeder road. Okay. Feeder road is under county administration ya okora. Okay. Asaro yo mo ikineke garamo ko moboni bone gore daraja imono inege ento kirangenere tali ne binge lakini kinata bakirikire ke uri kiaye ase bitacho bya maje biko kumwao kozina bakora ngangi uri yeba inga kitari nerere kando ye daraja ejo ya chage tunu mweshimiwa yonde ekabeku litera lyoka lyanze njanye gusuka korwako no bali mubumbuka ne riko goru ebogorire tayari inga kitari nerere tago nyagitari wetago nene title deed tanya kwa nene county government yabwati title deed nyagitari wetu kwa title deed na to kwa nayo nyagitari wetu kwa mariogo ekabe ku kabros nse nkego ekakwama bintu ne binge nda kwana se kitambe bitarakora na ande tini ko mula umwe kiara tarakora na bokora ranga ki igata ite takora abande bakore. Okay. Na kinanje ngota banga ki takora tago twali bagarene tokora. Okay, ekero tugendera to kwandira ega twira na sensemo yobochenu na obochenu ngwa kwandira igoro yechipara na we gwakunira ake igoro yechinyagitari gose chi dispensary to tebe chi dispensary chire buno mu MCA na yoga niri kuligerio yana kina kiyo amalioga ali akubatu kurase county kara amalioga ru Nairobi kuetera sekembeke ya KEMSA aikira se county mu governor nere o ya flagging off o ya enanire batewe na bano mu MCA wechitago barabu marioga aya na chi dispensary chiago ABCD yanda naro iga oya rotote pakaike ase chi dispensary na wega chi dispensary chiteka ro chirigeria ngakiende nchiremeire yanda kuchaka abanyagitari ocha save into bigo tumekwa yanda equipments na marioga naro ngakiende ndiro gocha kwanyorana ni garemete kara to kwanere goro yoba chinu murubiri ogo nururiyo go chia somo menyi bwe chitago bora bukwane kina tali kurwa chitago bora buga agende paka nyamaramba sengencho nyagitariria nyamaramba ero yakiniwe yabere leve ngao na ndama ryogo naroro dispensary keregeso na moina nyagitari kerarie tago elikonya robo korali nteba mangana makeyo goro yeli swali kwamburiria ngende kitangani. There is an example na abuatia ya our neighboring constituency. A constituency very word, but near to the immediate neighbors baito Bomachoge constituency. Borabu. Bomachoge borabu. Na changa gunduanga almost kere skuru ne bwate nyagitali. Kere skuru. Ase compound ye skuru nyagitali naro. Everega secondary na everega primary chibwate nyagitali kuru kwebere. Nyakorere ebwate nyagitali ranga nase. Amone chinde. Lakini eskuru muna nchoro asenkuru egwato bole mo bonene eskuru ejuwe kaniri tareru abanya kenyoro babuli kunga kito turabaletera dispensary ga ninyari kane iburaire bole mu ndiko buraire bose iburaire boro bubwate libaga lirabe kwenya mu governor nyakoretu waroro se no nyino mujumbe we semo ye bunge ya South Mugrango asengi nchabara imbaruga nirwo ikagere ndotebe buna buno mu bunge mwatebi na ki no mu MCA hakija kitali neraria naki ntukubwata na igaturwanirire togande guchigora ari serikali ya igoro togane yona se wizara yoba chenu twerwanirire akantaka gache kare tunsa asenge nchino cyo kurwanira ebweka hanna betanyari kano ma tonyare ekinekyo. Yes. Egento getanga ndone tumanyenga obo chenu kose health is a devolved unit era se county government yeba na tonyako mocho mo MP ena bwata nsemo ya aratokonye ntoko tebanga tabwati lakini gendeke na bwe okoreka from the docket here county government asomo MCA ale asi office county government administration. Ndiyo none elimo nkagirete ngabantu nabange nona abanjora batanya komoro mbamo manyeti kare na bwate bana mbamo manyeti njoro is 2 kilometers less than 2 kilometers kuruboye igo otadomanyanga nenjere nkongu abantu basaywa njoro batachieti nyamarambe nyagitari kera etago tebwate mandiyo yeba eba kwenda Bomachoge ebereke yere ntirembe asoburai bwe ewodi yeto abantu bakorwa kona mba kunyara kogende tago ikere tago tebwate mandiyo nyamarambe bakoroke bakogende yere ewodi ngao abantu bakoru nyamondo nyagitari teyo igoro jinge binde space nero enene eganiri nono murayo yo aganiri arangeri kero okogenda asumu governor because
kerore county administrator gose county MCA ward MCA aye egasi ono kuna gwa kumurangu ase governor kongonda romambi kongonda mugaso kongonda moro pakonya ole bintu biri utagete nandi there is an example ya bantu ba kongontire our neighboring ward omo MCA is doing a wonderful job because yere igate bangaki na munakonda ama azo mugabana na onkorusie binde kiara tingo enda so mo president eba kora teba na tiyanye ko kama na bako na ukwana iga kugenda kera rituko ole dire bintu so bugitenge bagwate bintu intuji tago gorabo omo MCA to kanel gotorete bintu mbosongari ikona bora nyange binde byako kuna mariogo iga kunyirani ase kisi teaching and referral hospital onyirani ase nyagitari nene otigetago erekoriri kyae nyagitari mne nate baya nyangwete ganiri korosiku abantu bakoru njoro ruguru baswa nyangweta bagwenigu ebagotambo ko bana nyamarambe keretera rosi iko bono ebintebi it's a developed unit nande bigane be to service close to the people angena abantu obukoreri bo changena abantu nyagitari changena abantu ECD classes njiyo ni maitenge kinege nto labda tora kwa in the next statement lakini sobo chenu ga nkende ngyo ya korekanire in terms of amariogo asinya gitari chirichiro emoibere ne chinya gitari korosigu asichi spaces chichi skuru chirichira available chi ambulance irenga mubwate kurwa chitago burabu chi dispensary renga mubwate ambulance nyone nayem kana nyone kumakina ki asigite mubwate ambulance nyone nayemo asinya gitari ndeyonsi ambulance era toke onyekere tago tebwati magoro tebwati magoro ndate yani ward yengima ambulance teyo nanya konyero igubona ambulance mo gutumeka ya nyagitariki ekero rende gaki totebe no muntu igubobe gosemo umuchanda obeire uyu ni gaga ni kominyokigwa embero mono ambulance ngai mugwa kesimi yachi yaro yache ko irumunyagi murwere nyagitari ambulance yate koru nyamarambe ekonyo murwere oyu omete nyamarambe nale sana nyamarambe nege kigetambe sana ndiye goche tamochengo nakinda ataberenga ki wona singi njomo cyaro buno uyu eya toire sababu enene yoko tebanga bura yobo change ikiara bota change trende abantu bangina bago chikonyora abana bari kukweranjera osabono gake ambulance ntiyo ikiara nyagita chinyene chikotwara ambulance ntiyo onye ndi nyagita chiro ranga ambulance chikorete jiro lakini ndi bono mangana yo stara koreka ngosa batole ngaki nyasale ngotokonya tochenje oburayo tolete binte byange nabantu Byabono mwancho murigereria aso gusanga tugandira tugusanga aso tukuba bona nabo tumari boli ryago gose kiliuragania gukwanira aso tukuba bona wetera sena mbere notice ano na ibere isano na isatu isano na isatu isano na mara gatano mwere obeka isatu kera tugandira tugusanga ubo tukubwa bona tuche asamangana bwatikene ne kisemi kuliri nyone birasi bya ECDE county ya Nairobi ega chichapo turushi abantu bakora chabati chimashini cha chake kuligwa abantu bachako chako bali chichabati county ya Kisii mabera na chaka gotara kwanza mabera yo ikire mabera ikira mabera gabana nanya rohi aikire county ya Nyamira bana nkunyuba kalero ngoli ase abana ba ECD rende na nurucho kumbika nkororo inga kienda sikurwa sensemo yebesa nabo ibiri gocha kuligereria mangana chisemi ase ward ye Chitago burabu Chitago burabu ne bwata very big potential yogotwara abantu bakora byasinga ncho chisemi egento kiabero muchando monene especially buno gwakwanire egento kere a bigger problem na aroriro muchando monene classes cha ICD tiyo none yemo erabe accounted to the MCA ororo tiyo none yemo efandi yaenga irende karkando uchi naro nataka ngaki accountability ekoru nerabuli kwa tote ngaki efandi okwe unga ye kwenda taracha okora accountability nkona chasiri ni tarandra ukwandra chiba isarenga chikora swa roughly approximately as a word ye Chitago bara gwikira boniga elimo gara te baso mwaka komo chiare konyora nyoni 1 million geteiga chiba sa chigocha I think timbo ati ara figure engi ya chiba chigocha but as in terms of karona roche budgetary allocation ya last Kurwe county government ya koretu ya renga around 43 million ya chitase Chitago burabu ward as 43 million is ya koretu again don't get ku priorities
na kere okora priorities ngomanyora so ogotakirukoro konene kubua sandonsi nkari realizing ngo MCO minto asingi njatari gotara tari kumenya ng'anyu kwa nikoro konene chisukuru nche chia chaka bwangoiga chia chakire junior secondary esukuru ya chakita na nursery school kwenye preschool njira chaka yaikire junior secondary senior secondary lakini kwenye ibirasi byo boroso bya ECD mbya gachire specifically for abana babake wa preschool PP1 PP2 wamagoso grade 1 ibirasi kerobita agachire ne responsibility yo mu MCA kumanyanga ki chiskuru cyane njire kitabwati ibirasi bunebi muna to kwa naiga eskuru nere na atarire kurukwe binyinyi tebwati preschool class ende yonse abana ba PP1 na PP2 ebagosanga class aba PP1 barigereria aba PP2 barigereria abari mu abana baba baraba komungaki abana bango twara bare confusion eskuru mune ya nyangweta ebare privilege ki aramba bwate boarding school ya chage to mapema ake egatwara boroso wa preschool classes lakini ECD classes chiaga chino mu MCA nchiyo chikororekana bono tima etinga eketora kebeki asabo kurumi wechibesa chikuru ase county government ko chase ward yaitu ekyo ekera boli guri zwali asare kiara bono njekelinda atabe ngelinga bese ndina chiro chikokole gasi nekinege ntonda atabe nje na bali ba menyeta sirago barabu paro chikelindo che lakini ero mwenye na wateli bakali otabanga ki ya chibesa ngo agunchi akolete kene bono murobiro gono rubio bono murobiro ne noyo keroko egwa chibesa chiokolera abante gasi put them on need basis okubaninga ikole okonen asta ekugani gotali lakini ngelinga ki mune nyomba yao okonyora chibesa watabanga school fees nero ya bana nindagira nero watabanga kinda chakira sebibe okugani okonkorengana naye gosenkorengana numwakikura asenge nchikisemo chira imbe niko chira ibere abura akora korengana nokugani kwa gose bunoroche gose korengana numwana inchi gokora korengana na inche igotinda bamurai igo no kwerande igo kokora korengana abana inchi bunabare okay again tonkere nataka gukwana se point ya kware keroro murai igo koira abantu ase batagite koirwa lakini gokobo murai omuya igo koira abantu neba na ase batatagite lakini baganiri gochi timatinga gende naye kware senchire kwa no kuganda Singapore lakini wewe kuganda Canada lakini wikatwetera Singapore no tete Singapore no baganda Canada kana noro chae muno murai because abantu bali okora ase baracha tambepi na se vision yae goika okay aye keroro murai vision yao kere nyingi abantu bawo na bawo wika onye vision yao kere ntambe abantu bawo na bawo wika se vision yae gete ninta gete gotware vision yenene ekobwatika ekokonya abana ba ECD learning batware njerengia yokonyora masomo barabake bagatware ti foundation yengia abana abayo kala PP1 PP2 mbabwate boroso buya eskure benkom asebali vision yanene linga ki abalimu na baroba be empowered ikiara na chankanyora asena na tari nkanyora ngaki nona babuli mbabwate bumanyi po konya abalimu bakubwata abana bako bugoje sukuru babatika aba eboli na baromba ne bamanyunga ki okwakobera umwalimu abana ngobwati oli kwaro tota kwa mayango mwalimu oyo nerengo so byara abana byo because asena konyora kwa ECD classes njiro abalimu mbaro engo barori na baromba likosona ibintu byonse pimbirigendo gochi gokore ekemo ne ibintu bire binge bigokoru iza sako ere nene yokoru ekereri chigweri mongo mwana uri otagete abegendo kerina ayore onyore video otagete okay ase ansemo ya match na negative bintu biribire ase county government go se biaret to ase a county na tokrato bire devolved muro biri go ase semo ya match ento gwate chinsoko ntugwate ebitacho na inde timanyiti na seki nkiye kogerana ekero kwagenda kwaga chigitacho gite go ikori ke opened by CG commissioned by yani go ikori ke ritari agoro ekero kwaro osire gitacho egiye kuri kwa na bari baraboba bogota keroma toro mwabanga gasi ya uteringia iko kona kuelika muna basere watanga kibaya chajuza kizuri chajitembeza
I think it's the other way around. Bwana. Kizuri cha juza chenyewe, kibaya cha jitembeza. Keroro muntu maide nkorore gasi. Egasi yenyene na bekwerika otarigitire taliao. Rituko litora chitanyore na elietali agondire ikire gari rende. Tarinje narika. Tarinje narika. Oye no mo. Ekero ogoche ko commission lirogoche ko igora aliyo kusikia kabendera kaliga gusaka tamba kaliga tanyore Ben Manono Nyaega. Bintu mbire bigokoro in term ase gento igoro ku monuments keligo kwenyuria ngangwa akorete gento. I think ekingere tofauti no rio gwetangaza. Tinta tigo ekora in terms of advertising myself. Nda tigo ekora. Na yani kera kemu kigwakora elietalia kirase elietalia. Obutali borai. Oborai obuyamburi ngaki koega egasi enyene egokwanaye kubwaye gwekwana. Gento ekotene nasomete yema yatebetega. If you take a lot of time to explain what you have done, then you have done nothing. Yani gokwira chinga kichi ntambe kueleza amangana ali gwakorire igotora akora kende. Igonga nkwire gege tambe kuna kwiri kasi jinzoko. Ase chipara igotina akora kende. Tigange ndenjirosi abantu abanyene nubabuli mbago chogotenge akora tunanyare. Eba. Aja nerongi ligerende. Nte tugotebanga ki kenda akore kirigyo kwenyuri. Nke bange nayo korange tangaza. Je ninta yetenge ndenkore gasi enyene yetangaza. Amanga ne bitacho kwa yakwandisha. Ebitacho mbiri byatemete gokoro. Asitago barabu. Maden ngota baranga mugala muwe na hakyumpe. Ebitacho mbiri byakora tubune getacho ngire gyakora tugeti bonge. Getacho ngire gyakora tu openda. Omo chando beto yo monolinga ki ebitacho ebi bigokoru. Na poor workmanship asing enjoy o iri atende yoko bikora no musani buri o atende oyoro mo MCA. Unfortunately mo MCA na take part in tendering. In a way I don't understand because as a county act as yo mo MCA abo ateli bari okora tendering. Poor workmanship yakoru ebitaje biro siri bigachaga ase amacha kurwera biachagire gotaguka. Ige meeting ebiga ne rikoirorero. Ige meeting no likere tali awu onye gaste ko liri buya. Igonge litali auna bari gota onge gasi etakole tilingi. Ebitacho mbigane ebirosi gwe kiagera amache negento kere as an essential thing umwanya bantaga niri. Chitawo gora wodiga niri kiro muntu atwara. Ebitacho ne binge bigane rikokoro bitarakoro. Ne bitacho ebiko abantu amache na amacha yaba macha maya. Igento kere kiane chitawo itobora na atara sange nkonyorore ngaki amacha ito chinzo gochete amacha gakurunze amacha mano kamaya aganeria cemetery kwa abamaya amacha abantu banyu atataki mangana mange yokoru amacha abantu ayekira chinzo kejinjiga nena dichitwara availability ikiara na chankanyoranga na ne chinzo keji echirase abangina baito bakubukuria amache na rukuru ensoko asa tambe igonga tia tokore igento kire a product egocha kugera ng'abantu aba chinsoke ja macha aya na irwa sari igorake ebitacho biretu mpaka emichi asa abantu batwara amache ase emichi yabo gende kina bukira abenge koruri limo umwako mutangani but you have a long period yo gwikira chira chirio eta abantu nande akikisha ng'amangana ali goteba muna amache onye gwatabiri abangina abangina ma they are very sensitive na mangana ya mache ikirani ase ensemo abangina naba yabari sana buraboni gawo gendekero nabana turuche sobochori obone nenga kichi campaign kego chaka abangina naba yabari sana bagocha baiririata bagocha bagotera abasaye kurumuino ga beni naire muntu kete naire kwa irekero gekyo abo igombari balia bamenyete no barema barabomba goche konyara gwakiri ugire kine ngari tukoliririe kura kiria ikire muntu ababwate siga abo bate koboko na bakogenda bake ikura murubiri ogo gochiase abangina bache bakotere sana ngakike goika abasaye bache barare bari gokesha bari korara bagotere ngakiri kigoika bas koligere bari gocha barigere murubiri ogo chiase abana basaye abana bangina nabo igo bari bamenyete no barema na mono asoko kwatrana no muwakilishi bwabangina especially akato kwandra abangina abasaye na bari bamenyete no barema muwakilishi bwabangina gusomo women rep nerengo chare o chaime yes again to korera abantu bonse all groups y'abantu barasokora make sure you empower them pae chinguru chokora manabo ayotayo ekiagera buna bona bangina mbabwate byombe byabo ngiya korota empower byombe byabo
bibe more powerful bibakonya abanyene. Lakini kere serikali ene gukora mangana yi empowerment emurubiri yo konyokura gwa no mukonyi umurayibwense Professor Kithure Kindiki. Yes. Niko konye murema mincha no murubiri yo. Lakini naye ayo omonyene gwatebire na you have to empower them kubasira. Empowerment about kiero ega tiere serikali gukora no yo igabono oganiti gukora. Empowerment gokonye kora ne agenda ye campaign eko be problem. Iga serikali ne campaign in my opinion. Kero ko yakora go campaign that's a different thing. Ayo ko empowerment yo wakisha ng'abantu aba empowerment agenda ye empowerment I think agenda ne empowerment make sure ng'abantu aba okora mbali kuira na baba bega asia suri yo ko ba empower bete nenere bakora mangana. Okay. Yakina ki agenda ne empowerment umusonga akatabanga ki you better train me how to fish than give me a fish. Kero ko muntu endobyo achikuri yenzukuru roche kwa mukonyire kubwa komorete renzu ikere enzu nkuri rero enjare muri na mambyache agosabe lakini abantu aba kero ko bachinguru chokwerigere ngotwara bari chinguru chinene mono a problem yere empowerment ye wata ebende yakoruno mheshimiwa Kithure Kindiki na bari ba national government intention erochi kuna abantu abange elinga yakoru the intention ya campaigning. Empowerment ingi ato yakora with the intention of campaigning. Empower abantu baruwa enjire yoko menye obugima bokongo bamenye enjire enjia. Bono iga kero ko empowerment ya basai. Obaro seri nursery trees. Baro siemete bachi baye onia kuruago omondo onyego konyara ogorero me pigi oko gendi tali arebo ko gwakonya mokonya ari familia abantu bari kenyorukia ngo bakonya ari igongo muntu oyo tagocha nande buo ukubori ngana ndi mheshimiwa nkonya kwa murusiri as the group of yabantu bagocha bana gotakobokonya empowerment intention ya kerere genuine ngokonyera abantu lakini kere intention ya ere yo we campaignery ngobere gende ko ngikero muntu ndete kutumeke mfano muno yoba kero ko empowerment yo ko muntu jibesa toramukonya most linko nyorore ngomuntu kwa empowerment yijibesa nkoli yare mambiebe korero muntu gendo keria kororo ene mbori mugorere kara oni ata banga nkwa korero to bakembori okawo ndara ko bori mboro mba chitetago yes ba chitetago chilingine ngabare konyora singe chuma tene ward yao irenga banyorete bacho mwako yote yes irenga bare ko abantu bangina kurwarire ngabanyora singe nchumba ko tebetie siri naki ntu agenda aria egento twanyara teneke neke gose nigo twasire tugana igana iga omuchan egento kiabete empowerment egokorwa seke gorieke abasai erenji baetu between 20,000 and 50,000 karati na nyota etali nyota to kwanira empowerment yabangina yabangina mpaka Kindiki astali etago elitari empowerment elin campaign ya renge nawe sabaya tune transport yeli bwe mu irenga baetu esenge nchoba ko berete sire bagagote bino meto mweshimi umurayo ito mbato agento gete nebe sabato ane eli buna 500 onde oyo wekeli eli bogwata egera 500 bwata achiri nyom etari empowerment eyu campaigning nande there is a thin gap between empowerment na campaigning umuchandoro yomo nolinga bana siasa mbabwate obumanyi bwo tumeka mangana bako ya twist bangaine birengere bya bari bako bakirekura umwana siasa na bako chakwe elibuga ko tebine empowerment gendo gurama genoni lakini elibu na bako enda squeeze buna uchumiere also supermarket none kare bageli chizingiza no teichora iko mundu utara okorera empowerment no mundu okorera gento keligo cha kogera mambiae ori ende familia. Okay. Ase ogochiko korera abo ase obwango mono gusiba amwire ne suti bagwaka raundi ne suti ngo chakira daktari Fred Matiang'i gosomo gusio liora onto bwate Matiang'i to bwate maraga lakini egenteka ne suti korugo omo governor mo senator mo wakilishi wabangina omo bunge omo naboigo no mu MCA engana ya gure liguri suti bate ne raundi ne suti otanyorete ase suti eyo nabora echenyora asa kongomono yes ndeto kwana abana inji na baga choro murai nanna boma to murai yo mianoruri nande kera abana inji batebire ne suti bagwaka mbabwate sababu yabo yo goteba boigo ndete goteba nga ikigusingere goteba iga
kenya bamonya mayachire lino umwana omino no yomino tokumutama lakini nataka kurubo shauri asaya muna totaite wake suti kera nanje narenge gwanja kokwana bubego ryo mwana ominto kera agunonde in fact ntaite kokwana without fear of contradiction nga matiangi asayeboire ninkazeitu kenyoro kabisa yanchoro no eboire abakamenya kwenda Nyamira nigo ntaite kotabanga kendi gyonsi kera nande mbacha Nyamarambe asinge njaro yominto njerete onde omolenda lakini litukere masiri siasa nilitambe mono litukere masiri siasa nilitukore tambe mono nabalinga mwako moki amagana bago change litoto tokona kwatabe suti tonyoro mutinyo 10 na roso ira serikali igongo tabanga ki muna tokona kwatabe tetobwata na moko 20 ase suti eto kurikia muno mugusi esuti eto kurikia twakishinga ase suti abaraya bayambarora ikiagara chisukuru naso mete sukuru kuri kunyamagwa nani nyamagwa njaga twalira abana bakonyore A plane no ndo tware D+ kere mini sko yego cha 9 kero monda watange sukuru yaito lakini mondo naro bwate D+ iwonga ase suti na oto tware suti to bwate ngiya lakini ase suti yo mondo naro bwate shati tabogete lakini ngo sabayiga abantu baito bechirago barabo na gusi yaito kato koligie suti yaito toringa ase suti yo onyabara ibaro abaya turoche ngambali ese suti to baleta ese suti yo baso tochora basa abaraya baya esuti etu arabaraya baya na be suti yo twara oye tubwati bara baya ese suti yo na ndo cha ikolera baada ya meeting yebere inse dakika ya motrachi gokora Singapore torochi no ole se sabalie obwato obwo Singapore torochi bana murai wensa otebire Singapore lazima tutafika ndete okwana mangana amake ikorengane omurai wense na okwana ngote babalenga keroko bekubukuma bega nando beke munu buli okonyara kutakuna esabali agoteba ne sabali ngia birenge mbiri bibe by the way yaba egento kere kiyangeli ngaki kerwa kwana is it something that is achievable oherwe birengeri binene muna nateba ngobe kubukuma bone nobe kumunu bobo bonene bokongende na bogukwa esabali ya Singapore is it achievable if it is achievable for how long abantu baito bono ige ebategete immediate solutions for the current problems imejano nero ere bono iga naboko bakorocha sagaya lakini abantu imejano nero babwate bono iga nere digi solution chimejande to bwate bono iga tutaragenda Singapore okay igonga ngosaba nalenge ngaki nono murayo ito ninkeri tariko kumuntu otokwa but tinga ngomo sabanga ki lakini nabwate bali bakumwekira mangana bakonyara bakuigo umuntu oyo iga bas ba ko bamangana yes na ngomo tebiga as we head to Singapore if it is your dream can we kindly solve the Kenyan problems to bwate bona emechande to bwate immediate bona iga turanye solve as we head to Singapore okay umwana ole class 1 tigaye ne okora mademo class 1 tati moyo class 4 okay yes Miyama no mwanchomo rigelia soko bwate nkwane igaso botko bwa bono ikamera yago neye iga namba 2 nsiki sekunde no nyene 2 liuko lyago guchase umwaki ekura na mono kurwase e ward yechitago barabu ensemo yebunge ya South Mugrange County ne ya Kisii likango liuko lya nerelienge chitago barabu ward aseke getambe twatwere litaligia lakini barabu banyene ntorabanyora narengo basabaiga nyamanke ya kora bokumake nabo twarekana turabake lakini ntubwate ebirangeri ebinene nande bia byokonya abantu baitu narengo basabaiga mbwato koboko buno mwana ino taramona nje ntebia mangana ari mugane tia koreke nanje nimbwate birangeri biane nsangamo na ino toikaranzamo tonyorobora yobo toche tobokore turamo na ino nyasaye nera tobwatesi bia mono mwishimiwa soke mensa koti ngakienda na rigitora twara libaga twerera ukwanira yandama isabali moro yachakire bia mono yere sokoti yoboroso bomugusi se bari twagwatirana na barabwo irikwene kina umurubiri ngo gokirora senchira ere ndongera bwiga mariogi ne chibicha ngamo na Felista na bwiga sense muyende bari Nabas amo na Brian Chaka na boigo tidikweba Kevin nakwa ni robot kubya wika eriankyo ase merobirende aso botukuba bono endera kubwati merobirende yatigere ase obotko oboiga
nabwate ng'ane